2017 ҫулхи авӑн уйӑхӗччен авариллӗ ҫурт-йӗрте пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтермелле. Ҫак ыйтӑва регионсенче мӗнле татса панине паян селектор канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Паян Раҫҫейре 11 миллион тӑваткал метр ытла авариллӗ ҫурт-йӗр шутланать. Унта 770 000 ҫын пурӑнать. Суйлав умӗн Владимир Путин вӗсене пурне те хваттерпе тивӗҫтерме шантарнӑ. Эппин, ку приоритетлӑ тӗллев, палӑртсах каларӗ Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Дмитрий Козак. Кам кунпа килӗшмест паянах пӗлтерсе хӑйӗн ӗҫ вырӑнне пушатма пултарать, ун сӑмахӗ ҫирӗп пулчӗ. Ун пек калама вара сӑлтавӗ пур. Раҫҫей Правительстви хӑйӗн тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫларӗ. Халӗ сирӗн сӑмахӑра тытмалла, терӗ Дмитрий Козак. 2013 ҫул пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Правительствипе мӗнпур регион килӗшӳ алӑ пуснӑ. Унпа килӗшӳллӗн федераци бюджетӗнчен регионсен хыснине шайлаштарма дотаци куҫать. Ҫак тӗллевпе 40 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Регионсем вара 2015 ҫул вӗҫӗччен авариллӗ ҫурт-йӗр фондне пӗтереҫҫӗ. Каярахпа программӑна 2017 ҫулхи авӑн уйӑхӗччен тӑснӑ. Ҫӑмӑллӑхсем татах панӑ. Регионсен малтан палӑртнӑ пек кирлӗ укҫа-тенкӗн 62 процентне мар, 47 процентне саплаштармалла халӗ. Субсиди илмелли майсене те ансатлатнӑ. Дмитрий Козак пӗр объектпа та малтан палӑртнӑ графикран тухма юрамасть тесе ҫирӗплетсех каларӗ. Мӗнпур ҫурта вӑхӑтра туса пӗтермелле. Строительсенчен те ҫирӗп ыйтмалла. Ҫитес ҫулсенче тумалли ӗҫ калӑпӑшӗ ҫав тери пысӑк. Иртнӗ ҫулсенче ҫӗршывӗпе пӗршер миллион тӑваткал метр авариллӗ ҫурт-йӗре пӗтернӗ. Халӗ икӗ хут ҫурӑ ытларах пулмалла. Хӑш-пӗр региона уйрӑмах йывӑра килӗ. Калӑпӑр, Тыва Республикинче тата Кострома облаҫӗнче программӑпа пачах ӗҫлеме пуҫламан. Свердловск, Калининград, Иркутск облаҫӗсенче, Бурятире те лару-тӑру йывӑр. Чӑваш Енре авариллӗ ҫурт-йӗртен 13 пин ҫынна куҫармалла. Халӗ пӗрремӗш тапхӑрта 534 ҫынна хваттер панӑ. Ку палӑртнин 13 проценчӗ. 2015 ҫул вӗҫӗччен 3 пине яхӑн ҫынна тивӗҫтермелле.